Jotono phung kaham. Tini kisa Facebook live o phaimani karon tongo. Tai kok sana swkang joto hasteni lukurokno Happy Christmas, Happy Tring, tei bisi kwtalni joto hasteni lukurokno kha kaham tei chibai yapharo. Tini Facebook live o phaimani khe thangnai 13 tarikgo je Rabindra Bhavan gana o kaisa party ni gathering hai khe mass joining no twiwi koita kok sana muchungkha. Aro gathering o onekjon montri rok je kok sakha onek apottikor, onek apottikor statement mohai rok chwng nukha, jeta uansugwi maya amtwi rok statement chwng nukha. Tini saya hwnwi tongmani actually khoroksa daittoban montri, bini je statement je Tiprasarokno je poultry tok hai khe khuknai hwnwi je samani, mo tini no already reflex wngwi paikha, miya no already chwng nukha je tini nugo ang 1 ghonta swkang je chini takhuk Ojit ni channel o je Chakmagat o khoroksa Tiprasano tei khoroksa BJP ni minority cell ni president naki je Agartala sohoro thangwi je poultry tok hai khe khuknai hwnwi je mananiya montri je sai rohormani bisingtwi Tripura rajyo tabuk kwbangma kintu amhai ghotona wngwi mano. Aro bo bini constituency o no Chakmagat o no mo already wngkha hinwi chwng nukha. Mo belai dukhojonok. Khoroksa daittoban bekti, tribal welfare ni minister, Tiprasa unnoyon mulok montri. Moha jodi statement wngkha hwnkhe mo belai unfortunate. Ang bono koinai, nwng o statement rosai nadi. Karon Tripura rajyo o jodi Tiprasa bai Tiprasa jodi tanlai, Tiprasa bai Tiprasa jodi bulai toklai wngkha hwnkhe, who is the responsibility? Mo ki kaham? Bo ar kaisa sao je TTAADC hapango phaikha hwnkhe jara CPM ni phainai rokno tok boiler no khukma hai khe khuknai hinwi sa. Ang khe request khaina muchungo bo Tripura rajyoni kisisa je 2018 o sorkar poriborton, je dirgo 35 bosor je sason khai tongmani Bamfront CPM rok. Borok borokno chajakliya hwnwi. Borok rok bohut suffer wngkha. Specially Tiprasa rok belai deprive wngkha hwnwi no jonosadharon rok Bamfront CPM no yakarwi BJP IPFT no vote riwi sorkar tubu. Sabo tubu. Pogwi ta thangdi BJP ni Tripura rajyo khoroksa 2018 ni swkang khoroksa bo MLA kwrwi. Khoroksa bo Bidhan Sabha MLA kwrwi. Sei jagao prai 35 ta 36 ta absolute majority tubuwi je Bidhan Sabha 2018 o sorkar poriborton khai rikha. Saboni vote bai? Sabni vote bai? Jonosadharon ni vote. Je borok age CPM no vote rwnai rok, borok no BJP IPFT no vote rwi kwplai khai tubu khna bwle. Nwng mo pogwi ta thang di. Je kintu bororokni asa akankha tongmani je BJP government phaimani yagulo Tiprasarokni development wngnai, Tiprasarokni unnoyon wngnai, Tiprasarokni laibuma tisajaknai, borokni asa akankha belai tongmani. Tini 7 bosor wngwi thangkha, 7 years wngwi thangkha. Tini no rajyo o 7 bosor romwi BJP ni hapango tong bwle. Tini tamni bagwi nwng buini dus bernani? Tini tangwi Tiprasa area hwnkhe twi kwrwngna nang? Tangwi tini Tiprasa area current kwrwngna nang? Tangwi tini Tiprasa area hwnkhe no lama hamya wngna nang? Jono bidayok no bui swngo. Ang khoroksa bidayok nani sakang khoroksa mane citizen. Tei khoroksa Tiprasa. Bidayok nani sakang bo chwng o kok tisai phai. Bidayok wngpai bo chwng o kok tisao je Tripura rajyo o, Tripura rajyo ni son of the soil Tiprasa rok chwng o jaga o deprive khaijagwi tongo. Tiprasa rok chwng o jaga o chini right chwng maya wngwi tongo. Oboni protibade chwng Government of India ni thani bo chwng thango, thangjak. Government of Tripura ni thani bar bar, bar bar chwng deputation maro. Ekta no karon je Tripura rajyo ni hapang kuno dino naiya je Tiprasa rok develop wngthung. Tini bo srai srai chwng nukha je manoniya mukhyamantri srai srai bini speech o chwng nukha je Tiprasarokni asa akankha tongmani je 2018 o je istihar ri kwlangkha je Tripura rajyo o 50,000 jona protik bosor chakri rinai kok thaisa phano tini saliya. Je Kokborokno eighth schedule o danai, tini kaisa phano issue kwrwi kha. Tini je Gondasora o Tribal University Maharaja Bir Bikram mungwi wngnai, kuno kwrwi kha. 125th Amendment Bill pass khaiwi TTAADC hapangno phan boksini rwnai, kaisa phano kok kwrwi kha. Je central government hoito direct funding rwjaknai TTAADC hapango, kok thaisa phano kwrwi kha. Manoniya montri Bikash Debbarma ang swngna muchungo, TTAADC 2026 o 28 28 maha khe nwng jotono khai rinai. Ang uansugo Tiprasa rok chwng election elected wngnani bagwi chwng movement khaiya. So movement khaio Tiprasa rok Tripura rajyo o bini odhikar manani bagwi. Tiprasa rok chini hao chwng kung kuchuk khaiwi tong manani bagwi se chwng o rajyo politics khaio. Chwng power no twina bagwi chwng politics khaio. Tini o chini bubagra sai tongo. Chini je tripartite chukti wngmani, agreement wngmani, kendro bai je tripartite je agreement wngmani, omono implementation ma khainai. Borokni asa akankha tongmani, uansugwi tongmani je thanai 13 tarigo kaisa na kaisa announce khaiyano chini manoniya mukhyamantri. Hai khe rajyo o sason tongnai rok kaisa na kaisa announce khaiyano uansugwi tongmani. Je jaga o long pending near about 44 years Kokborok bwsano twiwi long pending issues. Je Kokborok bwsano twiwi tin tin bar bwsa commission khaijakha. Joto bwsa commission no absolute majority hai khe 70% ni above. 70% ni above Roman horokno support khaiwi jotono voting khaijak. Unfortunate je 13 tarigo Mananiya Mukhyamantri ni je speech khwnawi Tiprasa rok obak. Jara Kokborok speaking people rok obak. Je jagao Kokborok speaking people rok already decide khaijak je Kokborok bhasano Roman horop bai khaiwi proshno potro khaijaknani bagwi, oro porijaknani bagwi already Tiprasa rok voting khairwjak. Kwbangma borok kok tisao. Chwng nukha o jaga no British rokni hire khai tubui, script tubui, bahai khe permanent solution. Je buini bhasano tubui, tangwi norok nijini bhasa swnamya ong, tangwi nijini script swnamya ong, Chakma rok je jaga swnam mano, tangwi Tiprasa rok swnam maya wngna nang. Omo issue ya. Issue chini kokno chwng tamo khe swinai, bo script bai swinai, obo chini isa chwngna nango. Chwng bo script bai swikha hwnkhe chini kok srai srai cha. Obo already scientifically already obo approve wngjak jeta je Roman horop bai swikha hwnkhe chini kok srai srai cha. Mono bhasano tei jodi politics thwng hwnkha hwnkhe we are not tolerate. Ar oro chwng srai srai nukha je miya je bini statement o je thangnai dirgo Bamfront sorkar 35 years borok bo naya je Tiprasa rok Roman horop bai swithung, ar tabuk bo srai srai nukha je bortoman sorkar hai khe mananiya mukhyamantri ni je bwkhao tongmani bo adino peplak kha ebong bo poriskar Tiprasa rokni Kokborok je Kokborok language mo develop naiya je oroni Tiprasa rokni je sentiment, Tiprasa rokni je muchungmano bo deny khaimani obo srai srai chwng nukjak. Ang sana muchung jara tini amtwi sanai rok borokni khud tangwi language wngkho script kari maya ong tangwi buini bhasano nana nang basa basa borok sao eighth schedule o ma habya Roman horop bai. Acha norok uansuk de nai. Meghalaya o Khasi language tang bai swijak Roman horop bai. Garo language tang bai swijak Roman horop bai. Mizo language, tini Mizo pori tongo, ki Mizo script to tong, Roman horop bai. Tamni bagwi Roman horop bai kwbangma chini advantage tongo. Je advantage chini future generation rok obono chwng naima. Tini Bodoland rok borokni kunu script kwrwi, borok Devanagari nakha. Well and good, borok eighth schedule o hapkha. But tini bo borok kintu suffer khai tongo. Chwng saimano, tini jodi chwng kaisa bul khaikha hwnkhe chini generation Tiprasa rok omo kintu bul ma khai. Amoni bagwino tini Tiprasa rok intellectual rok jotono sao Roman script no chwng choose khai. Mananiya mukhyamantri no jara Tiprasa rok tini sai tongthano bo khe tamni bagwi rwna muchungya no nang. Borok muchungya je Tiprasa language no develop wngthung. Bwskango CBSE exam, ICSE exam tongo, board exam, TBSE exam, board exam tongo. Tini sa jora kunu solution di. Ang jara 13 tarigo je program o thangnai rok Tiprasa rok mang, ang swngna muchungo, norokni bo responsibility tongo. Norok bo ma swngnai, norok ki kwbwi kwbwi de Roman horop no hamjakya? Ang saimano aro 90% borokno Roman horop no chajaknai, Roman horop no, English script no tini bwsa bwtwi English medium pori tongnai borok. But kisa chwng party khaio hwnwi, politics khaio hwnwi, chini joto kisa sarthoni bagwi, chini joto kisu kamanani bagwi tini chwng jodi party khai tongkha hwnkhe, this is very unfortunate. Chwng khoroksa Tiprasa wngwi chini khoroksa Tiprasa neta hwnjagwi, obo belai unfortunate. Ar mananiya montri bo je sao je CPM ni phainai rokno bole khe khuknai samani, mo ang khe hino nwng nini party o no naidi, Takhuk Reboti boroni phaikha. Takhuk Reboti Mohan Tripura ex MP bo jagani phai. Kormochari songothon CPM ni kormochari songothon ni hoite bo BJP o phai. Bono khulgra de nwng. Bipin Debbarma jonojati, BJP ni state general secretary da hwnkhamu. Boroni phaibo TSU ni phaio. Bono khulgra di nwng. Kwbangma borok tongo. Tangwi nwng bono khuk maya. Tangwi Tipra Mothani phainai, CPM phainai simi khuknai. Tiprasa bai Tiprasano bulai toklaino encourage ta khaidi montri babu. Tipra Motha bubagra sobsomoi sao chwng thansa chwng hamjakma se mari. Tiprasa rok tini sai mano je nwng je sao ADC o 28 28 je BJP hapang phaikhe se 125 amendment bill pass wngnai. Nini o je statement ni ukologo nwng je halka ekta statement rimani o bui siya da. 125 amendment bill sixth schedule na thangkhe Tripura simi de sixth schedule tongba. 10 ta tongo je North East ni bisingo 10 ta sixth schedule area tongo. O jaga joto nwngnai. Baki jaga joto BJP sasi toble. Tini Bodoland BJP alliance khaijak. Tini Dima Hasao BJP ni district council wngkha. Tei manoniya mukhyamantri ni thani chini aspect tongmani ya je Tiprasa rokni language no twiwi bo je omswk negative abo chwng srai srai nukha je 2000, sorry, je thangnai 13 tarigo chwng srai srai nukha. Hwnkhe omo chwng phainai dino joto lukurokno ang mono sana muchungo, chwng sabo kaham, sabo hamya, chwng ma sinai. Chini bubagra tripartite chukti wngo tini kendro bai. Tan bai wng tong, bo khe sudu Tipra Mothani bai khai tongba. Jodi wngkha khe chini Bikas babu khe khobjakla, chini Bipin babu khe khobjakla, takhuk Reboti Tripura khe khobjakla. Bwskangni ang khe hino borokni aswk sao je 28 28 TTAADC hapang je borok painai samani ang khe borokno sana muchungo aswk jodi noni khomota tongkha hwnkhe tangwi VC election khairikya ong. Ani dao tong borok TTAADC election phano borok dakti khaira glak hai ma tongo. Time ni borok khaisi mangla hai ma tongo. Kos khaira glak borok. Amoni bagwino aswk khomota tongkhe norok VC election khaidi. Tangwi 2-2.5 bosor nang thangkha VC kaisa election khainani bagwi, chikonsa election khainani bagwi. Aswk kok kotor sana nangya, medano phaidi, medano phaiwi samung khaidi, nwng noni khomota wngkhe election khai phunukdi. Thank you lukurok jotono no, hambai, chwng uansugwi ma khainai, ani ongkhar nang tongkha, phone number khai tongkha, chwng phaijak UP o, tabuk chini koni assembly ni committee ni study tour tongo, UP o phaijak. So thank you, hambai jotono.